Ma bɔɣa ni niŋdi li. Bɔɣa. Laa bindirigu maa a bɔri kaman bɛ chɛri dini. Di bi lu taasi. Ma saha shɛli kaman a ku duɣiri n yɛrila di yɛltɔɣa. A mi a yuri di duɣibu pam. A ti ku yɛn duɣila kaman bɛ diri. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Gura gura. Awa ya dira. Gura man bila yɛn mili duu ŋɔ man bila yɛn mili li. A ku bɔ zuɣu. Ti ku mili ka a yi dina n yɛra di piriti a ni di kpɛri ti a mi yuri laa maa pam. A yɛla chaŋ. Bɔ zuɣu ka a niŋ. A paɣa maa m-bɔŋɔ? A paɣa maa m-bɔŋɔ? Naa ni ʒili ya naa. Ameen, ameen. Naa ti n kpe duu ha. Di nya shɛli kam. Nya. Acha. N labina m bɔri ni. To. Ka buɣili n beni niŋ. Ai na paɣa maa. Ai ka shɛli. Naa ni ʒili ya naa. Ma, a bɛ yuli shɛli? Na ka a bɔri ni yuli. Oi. Aw ninkura ni yɛli de musulimi bi vilindi vilingi Ni bɔ zuɣu? Bɛ ku yɛli shɛli ni di bi viɛla. Ka ka di nyɛla ni bɔ zuɣu? N gba mi bɛ Eh, ti di ŋmaai maka chɛfirinim ŋɔ maa, a yi yɛli ma yɛtɔɣa shɛli, a yɛli ma din tahili. Eh. To bɛ yɛli ni di bi viɛla, a gba chɛli ka vo. Ninkura n-nyɛ. Ninkuri barima. Nde. Answer. Nde. Ni a yina maa wula n-nyɛ n shiri maa. Daŋ du paɣa daŋ du n-nyɛ o. N bɔri ni n tu tiŋ puuni so ka ku maagi m maŋ mali shili maa viɛnyɛla ka yɛn zaŋ yina ti wahi pɔi ka naan ti be duu puuni maa. Tuli ka n ku paɣa maa n-tɛli. Dama mi yiŋ o ŋuna paɣasara zaa ni mani nyɛ gaŋ duli maa. Ma yi mali shili yina ka paɣasara ni paɣa kpamba ni do kura ka bɛ kumdi bɛ suhuri dini. Hal jɛjɛjɛjɛjɛ di bi ʒeena. A bɛ bo kamina amiliya bɛ nya bura ka a bɔri ni n yɛla kaman di a ni yɛri neen shɛŋa ŋɔ pa amiliya ni ti ni o yɛli neen shɛŋa maa. Hal yi kuli yɛn vugi amiliya maa zaŋ zali ka a di ku yɛn nyɛla ee a na bi niŋ amiliya. Niriba ti ni a yɛm ŋɔ nɛma doo musulimbili nya a ni ku yɛli lɛgu ma lɛgu ka n wahi a ni ku yɛli shɛm ŋɔ maa lɛgu ma maa bi zɔrila shɛli lɛɛ maa gbuna ku lɛla bɔɣili bɔŋɔ bɔɣili bɔŋɔ bimbihi ayi maa bɔŋɔ ka bimbihi kpɛŋ ŋɔ ŋun ka a baɣa kɔhiri ka bɔri ni a zaŋ yi ti wuhi salo for sure ka a niŋdi maa bɛ o. To n yɛra naa musulim paɣasari bihi taba ban bɛ tiŋ puuni ka yɛri n ŋɔ nɛma maa kamani dee di bi viɛla n yɛra yɛri bi viɛla di bi viɛla bɔɣa kɔhira ka yɛli pa ni bi nya ka baŋ ni ya a mi bini ŋɔ n-bɔŋɔ bini ŋɔ n-bɔŋɔ bɔɣa kɔhira ŋun ka a bɔri ni o nya man zaŋ a biɛli na ka chɛ n zaŋ a na di nyɛla duu ka a niŋ la a wuhi ma falilahi hamdu amaa a zaŋ li chani ŋɔ maa niŋ ŋɔ ti nya. Kaman ŋɔ maa ka bɛ ni jealous kaman ŋɔ maa ka siliminsili ka bɛ yaa ni a kuli big enemy a ni ku kuli a husband ka di ka o mi ti leegi a big enemy problem nyɛli ka a di dahin shɛli di problem ni ka n be ŋɔ maa how can you imagine how ka di yɛn niŋ la a a kaman di a ni ku mi ma n laɣima neen bo ka a daa mi ka n yɛri ma. A ni kpe n-yɛli ni hali n-ti kpaɣi ma kuna yini ŋɔ ku yɛli Naawuni zuɣu neen bo ka a daa mi ka n yɛra. Jinjama ŋɔ ni ka bɛ nam ma na. Ma ŋuna chinchin nɛma bi veendi ma. Liiga waɣinli bi veendi ma. Yuri bi yaaya bi veendi ma. Bɛ ni booni shɛŋa fulɛɛ mini di tabtabisi maa zaa yaa di bi veendi ma. Ku yuli m paɣa zaa. Paɣa zaa. So ŋɔ maa zaa ka ti lahi nya problem. How can I do it? Ko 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 nyɛ ŋun gɔn bili ni ka kuriti kurili n dee n kpɛ bayaɣa ni yina maa chɛ ka baŋ sa ka a baŋ Dagbaŋ mi yaa ni mi zaŋ a ʒiri n bo paɣa paana yiŋa yaa n ti zaŋ yimaŋa gbubi o a ni daa bɛni sori lala jinjɛma maa ka n lihira ka yɛ yi ni dabi n bo to a ni niŋ ŋɔ ni niŋ ŋɔ ni niŋ ŋɔ maa ʒiri maa ka n daa zaŋ gbubi a maa ni a ni paana maa a hali nyɛri to a ni paana maa a gba yɛn taɣimi a ni nyɛri neen shɛŋa ŋɔ maa ka a bia sa ti yɛ bo mani ŋɔ ŋɔ ni sola ka yi ti kɔŋ N ku yɛli ni ka di vi, di ku buɣisila vi ŋɔ nti kpe lɔŋ maa ni. Di zuɣu din be di puuni zaa ha nyamiya, man zaŋ a biɛli na, ka zaŋ a na. A bi nola jaŋjaŋ kpɛna yi ŋɔ. Din be di puuni zaa zaa ku nyami ka a kpe nti taɣi nɛma, ka naan yiŋa chaŋ a lala chandi maa, ka pa lala a ku chaŋ. M ba n-ŋɔ. M ba n-ŋɔ. God forbid. M bi nya li. Nimash, a nyaya A dihirila a yiŋnim vi n-dihiri ti vi tabili, ka a maŋmaŋa ka a dihiri a maŋ vi. A shi nyɛ doo yilli, nyama a yɛ neen shɛm. Biɛɣu kam ŋɔ maa ka a nya, di bi fiɛri. Bɔŋɔ e bɔni, e bɔni daa yɛn duna a kpaakpa Di bi zuɣu fiɛri. n-nyɛ gbin yiŋga kpe, n-nyɛ gbin yiŋga kpe ŋɔ. A mi o daa kpe daa ku doli kpasi ŋɔ ka ti sa ti lihiri li. Nyama. Ka bɛ daa ku wɔbigu sɔŋ ni lɔŋ la arabi chaŋ. A nya binyɛra? Wɔbigu gbuni daa be ŋɔ ka wɔbigu gbuni be ŋɔ ka bɛ zaŋ ti pi. Di zuɣu a bi maag a maŋa m-beri kaman di a sayin kali la biɛɣuni ka bɛ niŋ a yisaabu maa naai zuɣu a ti ni ti yoli tim ka ti taɣi li. A mi ni daa yɛn ni din ka bɛ zaŋ li wumsi a maa, a ni daa be a yili ka O chimdi o ʒiri gba niŋ o zaŋ. A ni tuna maa, di tuna a taɣi biɛhi. Man nyɔŋ polo ka bɛ daa wumsi a maa, ma ka ŋɔ. Ya ma nyɔŋ polo ka bɛ daa wumsi a maa, ka ŋɔna ka bɛ daa wumsi a maa, nyɔŋ tali m-bala. Bɛ ʒi din viɛla. Ya ŋɔ yaa nyɔŋ tali m-bala, di zuɣu a ni pa kuna Dagbaŋ maa, a mi ti ni be shɛm. Ti maa maŋ jilima, ka ti a yidana maa jilima. Mani. What is wrong with this? Ni yɛn saba la nyuli kaman sab ni ŋɔ nyuli. A ni daa chaŋ na, bɛ ni daa chaŋ na ti vooi ma, o niriba maa ka Musulinima daa nyɛ ba. Ka ba daa chaŋ. Ŋun daa yɛli ma yɛtɔɣa ka n shini li ka doli li hali ka di ti nyɛ ŋ-ŋɔ ka chɛ o ready made maa ka n gba bɔra. N daa yuli mi a, a yɛn bo paɣa ka bɔri ni bia maa nyɛ jɛnkuura n-karindi hali Kuraani ni kpɛm a ʒimbariya m-be ŋɔ maa ni ti piigi. Ŋun yɛli ma yaa, ni a yi bo bia yoli la ti mali o, ni a malila laara buyi. Ni a malila a mali o la laara, ka naan la chɛ a niŋ a bilia maa laara. Di yɛn taagi noli ka n ti gbubi zuŋɔ dati maa. A a a mali chɛ suŋ maa ka di nyɛ mina do duu ka a niŋ la di taagi yɛli. Sokam zaa ni o daliri, ka a daliri doo m-bala. Di yi nyɛ a daliri m-bala, a bari ni niŋ binshɛɣu kaman zaa o naan ku tooi chaŋ. Ka a yibiri ma o zuɣu ka bi diri bindirigu, ma ŋun ni be o yiŋ maa o dirimi. N ni yɛl a yɛtɔɣ shɛŋa ka a niŋ zuŋɔ maa, amaŋmaŋ di nyɛ bɛ o. Amaŋmaŋ di nyɛ din kpe a piribu nyaɣisi. Ŋuni n-yaa be dundɔŋ ni n-turi niriba ka yɛn yɛtɔɣa ka o yɛra, Shɛli ŋun zani shɛm o ni be dundɔŋ maa ni yɛra. To di zuɣu a yi ni yihi yɛlli kam a suhu ni, ka baŋ ni ka o kɔŋko n-nyɛ doo, ka o mi zuɣu ka Naawuni daa nam nyin yihi li a suhu ni. M pɔŋ a ni chɛ mi ka n dimdi lima dundɔŋ maa ni maa, dama o ku bee ni yaɣi yaɣi ŋɔ maa, a mi ni di ku chibisi o nuu o ni yaɣi ŋɔ maa ni maa, yɛlli n-nyɛ ma maa, ŋaha kam o ŋahima dundɔŋ ŋɔ ni, o mi suhu ni di pun bɔri shɛli m-bala. A yɛn naan ku di bindirigu maa gba a yɛn di. To kpalim o zuɣu n-kpi, ka ŋun nya ma ŋun pun naagi o tuma. Ŋun naagi o tuma, a ni ʒiya ʒiya gɔn zaŋ o yɛtɔɣa zaŋ niŋ a suhu ni. Paɣa ni tarigi n-nya a, paɣa ni tarigi n-nya a. Yim o yɛla a suhu ni ka yi ka yi di bindirigu maa ka yi ka yi ti go fɔŋ n-nyɛ Naawuni ni yɛn tum o nam tuma shɛm, a di o la zualinsi, ka yɛn zaŋ o yɛla niŋ a suhu ni ka kɔŋ bindirigu dibu, ɛɛn, ka chɛ ka biɛrim shɛŋa lan yɛn nyɔhi ma pahi di zuɣu. Wula? Dim saɣim maa. A ku di saɣim maa. Ka daa n zo bia ŋɔ ka chɛ a niŋ bɛ o. N zo bia ŋɔ ka chɛ a niŋ bɛ o. Ka wula? A ni di saɣim maa bee a ku di? Samara di di a shiri ku ni ʒiɛm niŋ ŋɔ maa ka di ti bahindi wula? Ya ka o chana. Ni yi ka chɛ ni yi di ŋɔ ka chɛ bia ŋɔ. Di mi la ŋɔ ka bɛ daa zaŋ ŋmaai ŋɔ a ni yɛli ma. Samara suhura zom Naawuni yɛlim ma din muɣisi Yɔɣu maa ni ka lihiri a na bi yɛli ma yɛl shɛli din muɣisi. Di yi nyɛla a kalima pahi shaawara malibu ni, nyin zom Naawuni n-tɔɣisi ma yɛtɔɣ shɛli din muɣisi. Eureka! Amaa a nya binshɛɣu yɛn suhi a mi ka a bi lan yɛli nyɛvili yihibu maa yɛtɔɣa. Nyama, Kpiɔŋlan Naawuni mini kpɛhi a yɛli shɛli ni, ka di nyɛla yɛl kara ni ka o yihi a maa. O kpɛhi a li mi ni o ti yihi a zaŋ niŋ jɛnda balli. Dagbamba mi n-yɛra ni so noo yi kpi n-zaŋ mali so ŋun ʒiɛri, di zuɣu yɛn suhi a mi ka tɔɣis a. Pirinla n-daa bi mi yɛl shɛli din muɣis a maa zuɣu, ka di chɛ ka dabiɛm mali ma ni n yihi din be. Din niŋ a nyaɣisim. Nyama, kuchɛlli zali mi, a nya nyini bia noli yaɣi chikubi. A ni kpɛna a pun yɛli li ni daŋ ŋɔ ni a bi lan yuundi tuuri so pahila mani ni ni dɔɣi kpɛma la zuɣu. A zaŋ ma leei a ba, ka yuma ayi bee yuma ata yuun kpaliŋ ka n zaŋ kpɛma. A nya a ni kpɛna ti pili fiila shɛli ŋɔ maa, di nyaŋ a yaa. Nyini ŋɔ, di nyaŋ a yaa. Chaɣiri niŋ a piligu ni a bahigu, ka a ti man yaagi a noli ŋɔ n-yɛli ma yɛtɔɣ shɛli din yina din ni maa. A wum ya o Samira, ka a kpe n-nya ma. A ku tooi wuhi ma din tu ni m gbibi m biɛhigu shɛm bee a ku tooi wuhi ma din tu ni m be shɛm? Nyini yɛn pii baɣa ti ma. A daba a la. Man bi yɛli. Nyama yi yim di yɛla ni, man pun yɛla yiɣisi yi. M biɛli. Yaa yiɣisi yi. Din chɛ ka man pun yɛla yaa din ŋɔ ni. Samira, yim yɛtɔɣili maa yɛla ni, di gari a yaa yiɣisi yi. A wumda? Ni yiɣisi yi. Tɔ amaa a ni niŋ yɛtɔɣ shɛli maa, tɔ. Samira a yɛn va ma mi? A daba la? Samira a daba la? Ni zaŋ hankali maa ni a ni zaŋ hankali, n di yɛn zaŋla hankali deei yi. Oi, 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 oi. Samira! Kaasa, Samira guma, o fiɛbi puɣi ma zaa. Oi! Pumpɔŋɔ bihi, di ka taali, a biɛɣu dali bɛ. Kare a o ka lɔɣu din ka nyɛ ni o yina eh ni ku bɔra ka a saɣara ka biɛni Niba tu Naam. A yimna muka muka wa muka ni ŋuna ka paɣaba ba A yina pun sani ka puŋɔ zaa ka a ku saɣira ka biɛri a bi yirina ʒini maa. Di bili zaya la. To nyɛ mama ni yaa malila shili maa taŋ maa ka di yɛn du maa. A di bi yɛli a yɛli shɛŋa di naan su. Dole ma ŋɔ ma ba shee baa. Eh di saɣaya paa shili zuɣu ka n bɔra. Naawuni yi ti zaa ha tamsim ni, sɔhila ni sa yɛliya saa n-so yi di ko n-kana zuŋɔ ka n chaŋ o puhiya. Naawuni yi ko ni o namdi niima tum. Ŋumbɔŋɔ, baŋ sani maa ba. A naa gɔrim, a yɛm be o la, ti gbeera. A manim zaa be o. Sokam bela lala. Vajima a bi wumdi o. Fire o bomb. Fajima. Ai, yeah this place there, fire o bomb. Ai, nyama. Oi, Dr. Jakun ba. Eh, poi ka fire ma na bomb ta. Mo karama. La la tang ma ya. Ya hasan che kan wa. Ko pun le wun ma na wiga na man niŋ Mori pun jama. Abba ma nyin tahili din be shɛm maa Ka yi zaŋ suɣulo sani m-beni maa. Hai. Muka muka. Madina muka. Madina muka, Saudiya muka, Dubai muka, Egypt muka, Mukarramatullahi dini, Mukarramatullahi dini. To bin ya zama na naga, na naga. Wai, da ni sha kan duwa ke ne dini din sha. Bamu. To bin ya na jinjin soda. Ka kan ta vayin diya wa, eh? Be Saudiya pa ko ya jinjin ma zan fu. Adin bon. Ŋɔ maa n-nyɛ jinjam maa. Mo ka bɛ booni jinjam, jinjam, jinjam ni di to ka combination beni. Ŋɔ maa pa filan ŋma tawo n-nyɛ li. A gba yi o ka wigi tom piliya ka ne ka saya wa wa nyɛ wuntaŋ ni ni kpa o nini di bi ŋmana wuntaŋ kpa mɔɣili. Eh, ka nyɛ ka n yɛra. A ku tooi yɛli ma. Ka wula ka a kpuɣiri kuɣu. Ya ku tooi yɛli ma. A suhu yiɣisimi maa. A suhu yiɣisimi maa. Din pa tiŋ ŋmaŋ, tiŋ ŋmaŋ ni achiika. Nyini piriti la. A mi a ni talahi di ka a suhu ni o. Ma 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 ka sam bɛni. Yili ŋɔ yɛn taai buɣim. Sam bɛni. Wula bɔ ka bɔ ni ka sam bɛni ka a niŋdi la. La ilaha illallah bia n-daa yɛli o maya ni ŋɔ baaba yɛw a yi sheeje. To shɛli din yɛn niŋ yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni maa, muni a fiisi nya a zumbu din tinti luri nya a kaanza shɛli polo nyini a ka a barika. O zaŋ a lee zaŋ o mi leegi a saha wurim maa da m pun maani o wiigi niŋda, dama nyini ŋɔ a kani nti tɔhi nti niŋ wiigi ka keeki niŋ o zuɣu ni bee o ka lala. Jinjama la jinjama ka a ka do muni a fiisi do muni a tiŋ wara. Wanga wando ba wando kenan. Ka gola ba wando kenan. Kurugu kenan. Akwai wando. Kana ci akwai wando. Ehe, ka shɛli nyɛ tiŋ maŋ nyɛli. Naawuni zuɣu jinjama la jinjama ti bee saɣali. Ehe, jinjama. Di bɔri lala jinjama maa ka a daa bi nya. Ka wigi nim bɛ tam ni. Ŋɔ maa ni kiiki shɛŋa ŋɔ maa ka wigi kiikira. So a bo naa ya bo nim fuɣimi bi. Ehe, kai kada mo. Wa inna ilaihi raji'una. Kada mo. Eh, kada mo. Eh, wanga wigi wigi kenan. Wanga. Di bi ŋmaya ka kparigi zaŋ. Ehe, ehe. Duba, duba wigi kenan. To zuɣu maa yaɣa. Abba, abba, ye. Ka gani. Duba, duba wiga, duba wigin ka. Ka ce na ce duba wigin ke. Eh, abba, abba, eh. A cɛri ma. N jafari. A bi puusari maa. Eh, kara wando ŋɔ maa wando kenan. Duba wa, duba, duba. Eh. O bi wumdi ya maŋa. A yi lolo ya maŋa o bɛ ya ŋɔ. Dama. A yi lolo ya maŋa o tu a ni. Kpɛla baanjira. Da, da, a da dundun ba. A bɔla din yuli zuɣu. Yɛli dama ya yuli. Gam o binyɛra. Eh, gam gam. Gam gam. Zan pa wuntaŋ ka wuntaŋ nyɛ. Dagbamb mi yɛliya ni ninkura yi zabili bee tiŋ bi zabili. Dagbamb mi yɛliya ni tiŋ bi zabili. N ʒiili. Tiŋ bi zabili nyɛla bin ʒiili. Ehe. So yi ti tun ni ŋɔ kpe o tammi. Ma ti miya tam kuna ka be yili ŋɔ maa. Ayi ŋɔ nya ka zaŋ jinjam fura na ti dee. Malia, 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 baby. Malia, baby. Oh. Nintam ka n lee nya maa bee kom a ni bi paɣila kom. Bro Hamza. Dim solo n yɛn suhimi ka bɔhi a yɛltɔɣa shɛli. A boli nyam ma. Maliya, ma ni kana ti nya a ʒiya shɛm maa, n suhu saɣim ya pam ka dabiɛm gbaai ma. Ma mini la yɛltɔɣa shɛli n muɣisa ka a ti bɔhiri ma ni boli nyam ma. A bi mi li o nya ninvuɣ so n ma dɔɣiri n ku ba la. Din chɛ ka n bɔhi a laa maa, yɛltɔɣa shɛli shiri din muɣisi ma, dama ma dii di bi muɣisi ma, n naan ku bɔhi a. Maliya. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, shee a nya m ma ni tum ma tuun shɛli. M ma ku tuma ma hal nti ŋme ma tapaɣa, ka o mi piligu m-bala zuŋɔ. Tɔ di gamla saria ka n ti yɛr a maŋa. Saha shɛli kam a yi ti ku chaŋ tuma ni naai, m ma ku yɛn turi ma mi. Ŋuni n-turi ma, ŋuni n-turi n yɛm nima. To zuŋɔ ŋun o di tuma ma hali nti ŋmɛ ma tapaɣa. Malia, ka m ma ku ŋmɛ a tapaɣa. Nyama, di, di, di nyɛla a sahi nyin chɛ ka m baŋ. Kaman man, man ŋuna dabiɛm ni pun yɛn gbaai ma luɣ shɛli polo, a ni tooi teegi a ni daa laɣiri ma, ka bɛ daa ti yina polo ni nti bo ma ka a zaŋ ma chaŋ ni ti ti puhi o la, teei ma. O daa bɔhi mi yɛtɔɣ shɛli ka dabiɛm kul gbaai ma lala dabisili maa hal ni zuŋɔ. Di zuɣu a yi chaŋ tuma ni naagi ka o niŋdi ma li, n teerila lala dabisili maa yɛla. O daa bɔhi a mi, ni a paɣ maa m-bɔŋɔ? O daa bɔhi a ni naŋgbanvoya ata, lala ka o daa bɔhi a. Ka di naan ŋmanila kaman dee so lala dabisili maa n yi ʒiya nti teegi m ma pun je n yɛlli. Maliya mi ni m ma je a yɛlli, but a ni diri ma fiila shɛli ŋɔ maa n-na gbaai ma dabiɛm ka niŋ ma lahiʒiba. Wula ka m ma ku yɛn nya a? Man ku saɣim ma ʒiri pam ma. O nyin ti a nya a ka o zabira a. Tɔ! O ku, ŋuni n-turi ma, din zabiri ma, ŋuni n-turi ma, ŋuni n-turi n yiŋnima. Mani n-kana ti kpe a bia yɛla ni. Di zuɣu yaa soli ka naa yɛn turi ma ka turi tabiliri n yiŋnima. M ma Jaɣimilitali maa ka o zaŋ wuhi ma ka n kana ni n-ti woligi o mini o bihi noya bumbu ti kpe taankuri lɔna ni. N ku tuma halli nti ŋme ma tapa. Wula ka a yɛn niŋ ma ni a ni nya ma so bia zuɣu? Maliya paɣa suɣulo chaɣ n nyari ni neesim. Zuŋɔ maa n-lee nyɛli bee o pun niŋdi a mi? Abraham Hamza, Bula ka a bɔri ni n yɛra? Man yɛla, ya saha shɛli kam a yi chaŋ tuma ni, lala ka o mali ma tura. Ŋuni n-turi ma, di ŋmanila n nyin ti a nyu. Wula ka a yɛn, wula ka a bia paɣa n-nyɛ ma ka a ti yɛn zaŋ ma leeg a nyintaa? Kara ŋɔ miisim ni ka a be Maliya, ka na ʒin ku yaagi a noli yɛli ma. Saha shɛli kam ka di nyɛla ŋ-ŋɔ maa. N jɛmi ni n yɛla ka di ŋmanila n yɛn ŋmala a mini a ma. M ma ka soli ni o lir a. Ŋ-ŋɔ maa o ku lir a m ma. M ma ka soli ni o niŋ lala. Mani n-zaŋ a na dundɔŋ ŋɔ ni, m paɣa n-nyɛ a. Ka di yi wula ka o yɛli m bibigi a turi saha shɛli kam, man dee ku chaŋ tuma ni. O nyin ti a nya a. Ka pa ni a yurilim zuɣu. Lala dabisili maa gba, man daa naan tooi zaɣis a. To nyama. Amaa m mi ni a yurilim zuɣu ka n daa ku Di ka shini hal shɛli. ka amiliya maa ti niŋ ma. Di ka shɛli. Dama tiligi o pun je. N ni chaŋ ti paai o. Ku ʒiya n kanna. N ni labina, a ni deei lahibali.